Damai di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kai. Amin. Horas madihita sudik. Hatani di bata barita nauli sitangi honota di minggu sadarion jalatongon kita marpesa gotilon. Songot takasar surat di Evangelium Markus di 10 mamukas yan ayat sada sahat rodi ayat walu songonot dohatana takasma tapai hutihut. Lau tumadikon bagas joroi ninna sahalak sisian nama madok ibana bereng ma guru nami. Uli ni akka batuon dohop tongam ni akka jabuon. Alaini na Jesus mamadok ibana di idahodo jabuak kana buluno dapat sobuon nanggo dua batu martiti-titi naso gargarona. Dungi ujuhud dulibana di dolok jetun todokon joroi. Pulik ma disukun si Petrus, Yakobus, Yohanes, dohot Andreas ibana. Babua matuhani adiga masai jaladia matadana babua nasonggop ma saluhut nai jala dihatahut Yesus matunasida songonon jaga mahamu sotung dililuhon halak kamu ailat desogot narosogot manoluk buarku akan nama dok audoi gadwe torok malilu bayanun nasida asamulo dibigi hamu barita niak kahamu suon rodi gaor nina marmusu unak kamu tarsonggot daktar bae somasa akai alai dah hidupe ujungna alai na hehe dosugut bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon masa manang lalo marluat-luat masa manang halion permulaan ni pabibionna doi ima sahatna horian Tuhan Yesus Kristus ala tongon minggu sadarion dibaing horiata tapatumpa pesta gotilon guar nama deinate pesta gotilo berarti tapasahat maha mauliateon mirohata tu di bata buedo diusehon di bata pasu-pasuna dang maralangalak Tuhan Tuhan tidak hitung-hitungan memberikan berkatnya kepada kita dang adong nahurana garia dan lo bido dilihon Tuhan dai dua kena ngamang ida mati lo bisa tirik tapangan mau mangat kita lobi sia dua poti manang dua lamari pahyata lobi sian na patut dilehot Tuhan cerita motor tapi lobi dosa ada roda obat pe lobi sada oleh kod ditopak kod dinganan na asin uak pe lobi dakolan na di dompet tai adong do di mesin ATM aka panggararan nariko di molutasi ganupari boe tape nupi dilehon di bata gogo hahi pasod dihita lau maula siulaut ta ganupari takui dua kena ngama lu bido diliut Tuhan dakola semi Prancis paheatak Prancis siadong dakolan keper wol peadong mergatungan di lamari dakola rupiah dakola serupiah dilihat Tuhan itu hita akapahyat tapi
Dakko labata imana jolo ate nuai ngadohot be adidas dohot akalan na asi. Dilehon di bata tuhita. Dakko lah kontrakan. Hinda ke dilean. Dakko lah harga 2 juta, harga 25 juta pe dilean. Hahi pason dilehot tuhita mamulus maka pandemi. Molo ta bilang-bilang Yesudina nilihon ni Tuhan ini. Sian mata gotil dilehot Tuhan ini. Sedia ma tapaulak tu Tuhan ini. Sedia ma bagian ni Tuhan ini tapaulak. Molo tadok di huta di mana umurara contona naing atu sata molo ene di balian molo nunga mulai naik tapun nama ene siam mulai di balian di jomur sahat tupoti semua ada bagiannya di balian adong do bagian di pidung molo majomur di huta adong bagian ni manuk molo di baik tupoti adong nang bagian ni bagudu sebagian lain nariko di hita nuai sedia ma bagian ni Tuhani talihu derek kamu maju ingot kamu maju sedia natapasahat di amplop na pinasahat ni Huriat ta asa tapasahat mulak ku Tuhan ini molo tayo itong sa taong bulon dilihog de bata di hita gugu hahipason cukup do naw talion bagian ni Tuhan ini rimang kamu maju di bagasan rohat tadi. Tuhan tidak hitung-hitungan dengan kita, tetapi kita sering perhitungan kepada Tuhan. Nariko di kita, di leon, dan adong hurangak kita. Sa hitong nga lomo ni Tuhan nido di hita, na yung buwaton na boy, pasogon na boy, lomo na do. Gok di Jehovah do tangoon, bumi ini milik Tuhan dan segala isinya. Amang inang hahulungan ni Tuhan Yesus Kristus, molo tarajumi, daksa dia natapasahat itu Tuhan. Inilah saatnya juga memperbaiki, memberikan apa yang menjadi bagian Tuhan sebagai tanda marsigat kita tu Tuhan. Ima dari motusi pesta kotilota sadario. Amangin ang hahulungan ni Tuhan Yesus Kristus paduahon marhiti-hiti jamita diturpukta di minggu sadarion. Na yang diarahod duhita dungo jaga unang lilu. Dungo mahamu unang lilu. Songon natabigin ang tinggi-tinggi. Minggu besok kita masuk kepada ujung tahun Parhuriau. Nuai disungguli kita. Asa dungo hita sudi unang lilu. Waspada, jangan sesat. Amangin ang hahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Mula-mula kita turpukon sa sitong na bibigyan kasih sianido. Ahanan jarhon ni Tuhan Yesus tiki di bagas joro biddu 12 dagan so biddu 10. Mereka mendengar kritik ni Yesus tu bagas joro dohot akka jol mana di bagas joro.
Diboto akan adi joroido patik raya. Haholongi Tuhan di batas yang nasa rohas yang nasa gugu. Haholongi dong adocok diri sendiri. Alai budang doakan nasi paula-ula masa disi. Budang kasih palece malanido dikritik Yesus ahana masa di bagas joroi di BG sisiani. Parpudi di bidu 12 pola do dipuji Yesus sahalak parupuan nama balu dinani Yesus roaka na di bagas jori pamasuk pilihanna tupoti ingana ni pilihan di sisi pamasuk alai di dok Yesus ma dipuji ma parupuan nama balu pola sapeser do dilihat alai buasa dipuji sapeser itulah hidupnya. Dia gantungkan seluruh hidupnya kepada Tuhan. Di pasahati bana na adong di ibana. Itu Tuhani. Dipuji Yesus nama bali Allah di pasahat. Mari gatungoluna tu Tuhani. Fokus kita kepada Tuhan itu sangat menentukan bagaimana gerak-gerik kita nama nguluang. Donge di dok ma di ayat sada lau tu madi ko bagas joroi ninna sahalak sisiani mamado ibana bereng ma guru nami uliyak ka badwodo tongam yang kajabuon habi baru dibegitu pe Yesus mengajari songo dia dosa sitong na ngulu na beribadah songo dia dosa sitong na Sion di tonga-tonga ni buria alai pikiran nalau do tu haulion tu tongam ni bagas joroi kokohnya kuatnya akabatu na adong disi memang kebanggaan ni halak Yahudi do bagas joro bagian ni identitas ni halak idoi asas yang sudah ganuk inganan molo jumpa hari Paskah itor sayrodo tu bagas joro na sida merayakan Paskah jala pangarajai hati hai Herodes dimanfaat do situasi ini jala dibangun di bana masading gadinggana ido ubay na macay to ngam macay hebat boy gabi songon pencitraan di pemerintahan na jala ipahadis gudang anggaran tusi alai mago masih tuh di bagas joroi alani do di paingo Yesus bagas joro dang gabi perjumpaan do di batabi ainu ngahola perduru sabding be di paratiatehon songoni nangak kasisiani alani di paingo Yesus ketika muridnya melihat pola bagia perduru di paingo Yesus do asa unak pola bagia perduru di idana sida alani i paduahon naik taberek siat terpukul di lubaho Yesus untuk mengingatkan mereka ahana masa sogot ditakut Yesus ahana di rohanya kasih sian nai jala dipodai na sida marhite-hite hata na koras didok Yesus di idaho doa kajabu na boloni dapat sobuon nang bodua batu martidi-tidi naso gargarona. Kau lihat gedung-gedung yang hebat itu tidak satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain semuanya akan diruntuhkan sudena area hieron tidak isi di hata gunanina semuanya akan diruntuhkan hurian hahulungan Tuhan Yesus Kristus alus ni Yesus mangalusi padok ni sisiani manungguli una kolam mernida ruhut parduru una kolam mernida akapar satu kinan nalau salpu ditogiho Yesus mamereng tujulo unang lalap kola diaka kebanggaan sementara jala ido nang dipasunggul honnak tu hita Yesus madok jala sisian naibe tu usuk-usuk penasaran di rohana alanido di boto ibana mana ngahana di Yesus pasti ditepati Tuhan do ibana dak pergabus ibana
dumi dipatak kasisian danau patima ahanan dok ni Yesusi babua matuhani adiga masai jaladia matadana babua nasonggok masa luhut nai. Katakan kepada kami, bila manakah itu akan terjadi dan apakah tandanya kalau semuanya itu sampai pada kesudahannya. Madok songoni doa kasisiani. Kecenderungan kita ingin tahu semuanya seperti sisiani. Madok songoni do pihak kasisiani hidup Yesus ahadonarumikot. Yang paling berharga yang harus dipegang oleh setiap orang yang percaya. Hidup Yesus tu akka sisian nai. Jaga mahamu, sotung dili luhon halak hamu. Mulailah Yesus berkata kepada mereka, waspadalah supaya jangan ada orang yang menyesatkan kamu. Odo didok Yesus. Nau muli nau marga, sitiopon yak kana porsea, sitiopon di sisiana, sitiopon di hitanuaing di pasahat Yesus. Jaga unang lilu odo nau marga, waspada dungo, jangan tersesat, jangan disesatkan oleh manusia. Itu pertahanan do dilihat Tuhani tuaka sisiana tutu di Papua Yesus do. Apa yang akan terjadi yang harus dihadapi lado sogot nama nulu guargu akan nama dok audoi gabi torok lilu bayenun nasida asa molo dibegi hamu barita nyakka hamu suon rodi gaor nyakka marmusu unak kamu tersonggot daftar baik somasa akai alai dang hidupi ujungna aina hehe du sogot bangso maralahu bangso harajaun maralahu karajaun masa manang lalu marluat-luat masa manang haleon permulaan di pabbibiodui. Yesus memberitahukan bahwa akan ada penderitaan. Alai dakkia di pabua Yesus tikina dosa di harina. Jadi mulu masa pihak kai nak tersonggot. Jangan gelisah hatimu. Kalau ada orang-orang yang menyesatkan, kalau ada bencana penderitaan dan hidup di ujungnya. Hidup Yesus. Apa yang Yesus katakan itu semua benar. Tahun 70 Masehi, Yerusalem, bagas joro nama cai luar biasa tutu si tutu Malaysia hidup di pembuat sejarawan Flavius Josephus dihancurkan oleh Romawi. Akapanuriak pergagak akan apa peolkon hasitongan nameng aku diri Yesus madok sidohonon na atas nama ni Yesus godang saharo di partikianon. Bahkan yang menghitung-hitung hidup kata begi ro nama ujung ajal di tanon dungi dibayan mah hitung-hitungan gudang halak na terpengaruh alai nu ngadi pengok Yesus. Jaga hamu unang lilu unak tersonggot nang hidup ujungna permulaan di pabbibiod dui perang antar negara, perang antar suku, perang antar wilayah. Itu nggak dipanubah Yesus. Jadi amanginang haholongan di Tuhan Yesus Kristus. Hal-hal yang membuat kita gelisah, yang membuat kita terkejut, nggak pengok Yesus kita. Jadi dah pula medir sasitong na ahp na masa di Portidion, di pengok jamot waspada manat unang lilu. Ragam hasusaan buai tabulu samanginang di tonga-tonga ni Portidion. Jala ragam hasusaan buai mempengaruhi kita. Ragam tafsiran dibain akan nanaing mga liluhon. Gari pandemik dipakai anay ro na maajal ni tanoon nina. Lupa apa yang dikatakan oleh Yesus. Amanginang haholongan di Tuhan Yesus Kristus. Mulu masa hamaulon, mulu masa hasusaan, ikunado padui. At kadi menghindari basiani. Ay nung nga disungguli Tuhan. Jala nung nga diparbohali, sisianay nakita nuay. Tutu si tutu, adong do ujung ni saluhod. Rodo iba na padua halihon. Ada akhir zaman.
alay taingot di dog Jesus salpupe sugot lagi do tanu angku hatani Tuhani hot ro di saliling-lilinga sadi hari ibana ro songod dia ibana ro suruh-suruh pedang diboto anaki pedang diboto soholan amai amanginang hahulungan di Tuhan Yesus Kristus mungkin dakta hilala pangandiliw nuai mungkin dakta hilala bencana alam badai yang besar nuai alali mungkin secara personal kita gudang badai nata hadupi badai perasaan terluka oleh kata-kata anak-anak kita anak-anak nuayon naneang amaduk hata umat ceming guncang doon perubahan-perubahan yang terjadi sekarang luar biasa dan cepat kita akan membuat cepat ada siap menghadapi ujung ngasongon na marga lubang na belga mapakilala anon apalagi niya nga ka anak kong makatay kita na julo muka pepamangat dang boy si patadak siap kita menghadapi se tarip pumam se nang rona maajal miha siya nganon anak ko peso tarpareso de nang rona main zaman ini membuat kita tidak sabar semuanya serba cepat tak sabar di proses kita tidak sabar deh ini goncangan ini tantangan doon di kita hatop sudi gak mati pero lupa hatop ingin cepat bereng mah puasa bui kura-kura Galapagos dohot gajah murah selalu alon-alon lambat dia lebih panjang umur gajah daripada kita yang selalu cepat-cepat. Tantangan zaman ini baik kita naik atau patok sudirang adung bi kesabaran ujung ngamuruk-muruk mak belum ngamuruk-muruk pasti ada jantung madu rama sahit ro di pahingot partikianon molobui partikianon dunia ini hendak mengaluluh kita sabar mah jangan terpengaruh dungo jaga lalu bagaimana kita hadapilah semua perubahan yang cepat-cepat itu holan mengasangan hatani Tuhani di bagasan Tuhani karena itu jangan anggap remeh unang neang rohata tumangi hodoho mangguru katani Tuhani ganu pari hidu gugu di hita asa jaga asa dungo unang lili unak tarsonggot unak tadok ngaro biajar sianganon kolak Tuhan itu nau putosa jala di hari parkudi sawan nata dege di epistel tanak tingani ini luar biasa bagi orang yang percaya sehebat apapun zaman ini mengguncang lalu nagogo didok disi Mikael hidup nabalga nahehe humokok akka anak ni bangsom jadi masa tiki hagogotan nasodung dumatani olak ni idung adung bangsu sahat ro ditiki panipuli alai apala ditiki nasasadai malua bangsom luhut akar cupang natar surat gowarna di bagasan pustaha hanguluan selamat orang-orang yang percaya yang memegang firman Tuhan natar surat gowarna di buku hanguluan jala torok sian halak namodum di bagasan orbuk ni tanoi tarsunggul sogot ada kebangkitan nadi batu hanguluan saliling na nadi batu haurahan saliling na masih takas di paingot hatan di bata aka nama nugu-nugu halak tu hati goran marsi nodak sogot songok bintang rodi saliling na betapa Tuhan menjaga setiap orang yang percaya di perjalanan hidup kita di tengah-tengah dunia ini unang mabiar unang ganggu rohata bisa rihut debatado nasa narikot nasa natau hangoduata sogot apalagi nuai hati gari bersogot mengadi sarihut kita jangan pernah takut jangan pernah khawatir di perjalanan yang 10 tahun bicara dong dopi tiki di hitanwan hot ma di bagasat Tuhani unak sirpang sian hatani Tuhani molot manau na porsu pengita di tongah-tongah ni perjalanan yang 10 tahun dungo unang li
Amin. Pertanyaan kita. Mau lihat ma Tuhan disungguli hodo hangi asa toktong hutiup hani hatam hodo hanguluan nami jala didongani hodo hani rasa roa jal dihasianganon urupi hami Tuhan sudi asa ngulu nami sai hupahobar hami tulomo ni roham pambainan nami ngulu nami uduk tulomo ni roham asi maroham dihami sai jalo matang yang nami. Amin.